Korwa maternity mpaka kwenda nyumba batariringa kikindi cyonzi imeyumu cyukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC wosoba kirizimi asenamba enotisano noibere eyemo marakabere inyeyemo enotisano isate noti Oasis Health, together for better. Happy Sabbath, happy day omwanchu muligire bigeta senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigutaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkugure byage yigure linde ndia mutukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mo Yesu Kristo teko bako ngumorisi nyago koranderio omundu nga karwense mweko nyora boigongo so atore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request hour Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Mono bono manchu muri weta sene kya Ndizi TV nkuba kera ngambi ya mona soko gendera gochora nga Ndizi TV na kigeta sene kyao ase mambi ya rero amurobiro bwensa kya oyogenda tukogochera embeo aya masa ya makuru gaiga ase studio ya itogaiga ase tukolia rero manchu muri gira litukolia ara misi buna botambe bono to ne Richiko goseno bwansu bwe Richiko togochitwa kwanera abera atatu asensemo ye Richiko elitwemanya ni Richiko ligo kwana nkirigo kwanera na aria ya twente ko ligereria chinga Richiko ligo toikera ase oserigo tonyora asabe nabo iga ekere to anyorira asa ne emeto bwene mboli bwo itutubwate neba kwenyorire nganda ke kwa korra mamachogete ebintu mbire bunayo mu Kenya twente kumanya na kit gekogera nga Ndizi TV ekwimo kirege tambukiro yokoligia aba wakili bali bachire nkuma bali bwatu bumanyi bole igoro mono eri goika ase studio gotumanya nabo gotobasemya igoro ye Richiko igongo kwaligane kigima asensemo yo mwari obwe morobiro bwensakia asebono tubwate omogeni to nere mo wakili oyungo chikwali baga erinde anyare kubamanya osanyale kuba kwane usukuba kwanya mete abande bamama ite korende mbale bali abageni andake kwa igoleire getasene kyao bono mambya kwa bekire Ndizi TV bono no chikumanya omogeni ito aseri tukori rero igongo kwaligane kigima to basoska to basakogenda ande akagero mborobiro chakire bene nabo kugenda gotobwatya kwetera sensemo ye mtandao ya Facebook sensemo ya nere ya YouTube kotemna Ndizi TV News kotoika sensemo ya Facebook temna Ndizi TV News digital watoke comment yao gabo mwanchu muriria andake kobwate ibori linde lyonse ogane tikumanya igoro ye Richiko omo wakili nwalega eria nyale gotobwa tokera obosemi asenchera endonge boigona gotoma SMS wetera se number
namba irase screen ejwere 0792192834 erio nyale gosanga amo naintwe eye masa ya mokuru kaiga Ndizi TV na bo bwansu bo Gusii tindi go chikwirage kagetambe ntetenda mwa mogani libaga eria nyale kwemanya na bo kukwanya unenchera yemo yogo sanga amo naintwe karibu Wakili mbiya mono na endeli tukoli yo mwana twancheire omwanchwa omorigerio Ndizi TV eyero bwansu bo Gusii na ndero bwansu bwe Richiko kera aramisi litukolia aramisi tokoligeria mangane Richiko kabisa oyo igano mu wakili ino kurukwa Hilary Ongori Tom an advocate of the High Court of Kenya ole tayari kubasemia igoro ya mangane Richiko mbiya mono karibu asante kigimaigo mwanchu muriende nginga kwa manyine bona omogeni ito ningo olikato gochwa kaimbaka bono kwa manyanga ningo lenge ningo yo to kwana nere igo bono kwa manyanga nere Wakili Hilary Tom oibono obwate bo manyi boisaine igoro yeri chiko mwanchu murigeria ase engana yeri tukoriare gosengambo yeri tukoriare ro nigo tugo chukwana igo yabana obwene bwabana abana batubwate obwene mboli babwate meta nanto Gusii ose African parents bamanyekanire bobe ngani tubone tugo ikaransira abana kini abana bambo bwate obwene bwabo na abayiboli babwate obwene bwabo igo bono nto chukukwanire go yabana abayiga Richiko asa abana obwene bwabana na kito bwante ko ligireria abana ababaito no nchiro ko begete omwana o na banyola go kwenyora asabe no nchiro ko ogo discipline omwana na banyola go kwenyora asabe semo ye Richiko igo na kito aligeria mo Wakili ito atweresere amange igoro yo bwene bwabana akiagera nga abayiboli abanda konyara nga andake ngochi bali babuna amachiko y'abana batamanyeti bono nere buya torigererie amachika ya genkyo abayiboli bali batete ko babwato maganiyo ko babayiboli bali bara abayiboli bamanya ninkikere nanene ekera omwana andake gose mwagosanire bali bara senyo mabagosanire omonto yo machire no mwana gosabwa nto gotika no mwana ebintu mbire bikorigerigwa bintu amachiko nara abwante kubwatibwa elito amanya kumanya nga omwana oyo iga ngabwante gotika nere ngobwante kumolenda na igo ebintu ebinge ayonse omwanchu murigereria no abantu gochikunya kwana yakorende tutarachi goso asenga mbo yeri tukori arero ebintu mbire totete kora kwanira bibere bitatu iga buna mu maite nga abwatanga into kwana nga siasa gose ensemo ya Gusii ndoroche nga amangana taribu ya abwa matembori buye gati yabarai Wakili asensemo twararanga ando chenganere mukonyi bo mogavana bo county ya Kisii enere Robert Monda no chenga ansemo yaba nyari bali nkumo machi bali ninde mbali ba kumosira asensemo yawo inga ryora rute mbe yamono na ende seli bo ligi yo moralia buna tumanyete yalinge weekend yiga around I think on Saturday abantu bali bakomocha omugavana mono kora uno mo senator Kisii County Richard Onyonka mo maima omubungo South Mogrango uyo Silvana Sosoro no mo women rep Doris Donya Aburi Toto nigo ba chiete bakasenka yo mo deputy governor uyo Dr. Monda liende bakachikogosori kurwaroro bakatware ge karoro abalende go ikira buna toko gamba boniga the agenda of that meeting other than amangano sora bato arrest nganki kyalenge enkwana yale ngaroro titonye manyeti lakini ekoro kyaboronge nga umo deputy governor we Kisii County na bekorro kananga bono no ene abako momochine kene ngelinga ki na bekorro kananga bono oechore ira sakobera ekiagara karo kuligereria during that meeting deputy governor takwane tikende yonsi niga tenene taroro agatiga bali bagwatuka bagokora ki bako momochi mo governor eyo ekoro kyanga no ara sense meyo ekiagara togotenga onye gotete kumanya omonto otete kumanya nga Ongori ningo rora abasani yakobera so you are the company you keep onye omo deputy governor gago keep a company yabantu komochi mo governor we Kisii County then it means he is associating himself na mangana ya abali bako momochi mo governor Kisii County kolende bone ngento keroro ki okumingalinga ki karago koraigo kurwa buma egantura igo manyana roko kwana ukore is any dissatisfaction ngaki na abugate any issue with the governor na onye buate then you would have raised the issue other than ko jakokora ki co host ekaro ko host ya bantu bali bago kurwania mwaye
abantu bakurwani mudosi oyo yure governor, then that is an indication ngaki there is a failure of leadership. But one ande to chikolgere ngaki nabota kerwe bolino nayo moligereria. What impact yebwate as a mo deputy governor bono co-host those abantu bago criticize yo mo governor. Politically karango karangere bono buno Ongori karango karangere. I think Dr. Monda is trying to raise his profile, but nande mbuja ande ko inyoranga mo deputy governor talenga ando manyite. Ekyagara we know that he was a one-term MP. Ekara akolete obochumbe bwa yata chiti konyole kerugekyo akabanga nabanga kanyochire sigento tokorukanga political oblivion. Omonto omubwa tokoboko. Baka akamoreta nande into the limelight no mo governor. Any issues are gotwara no mo governor. The first thing to do is to raise them with the governor. Nande kara raise with the governor gego sinya aira to the people. Ekyagere ba yabete elected as a ticket. Other than go hosting the people who criticize the governor, and the reasons why Bakumu criticize are not clear. But it goes back to the issues of the pending bills. The pending bills committee ya bege tuaro ekaliga ringa ki abana kandarasi bali ba koleta ba contract bali ba koleta chigasi. Mangana kibabu ate. Mba koleta chigasi echo. A committee yeiga no nde bwensi obwate ni grievances yale kogenda a present case kia yaroro atebenga kintu akolete gasi goikere a committee ya tarete chigasi cyale kotebeka na cyakoregate ekanyora nga chigasi nchiro chitebeka ntenga cyakoliru lakini on the ground chikolete nchiyo abunkorengi na kia kogera bakubunye mugaba nanga ki ba mintu ngakitogo sukumu mugaba na tonyore chibese chichi project tutakore njenda jigo segeta ndajiko tebanga ki omo governor his excellency Paul Simbarati tigate nebo kongu onyama eno monto akolete project yetaiyo it cannot make sense ngakanu onye gwakolete project yero oburunge nabo gokoraki ogwakanu but now going to use it politically ngabono mogo sukumu mo governor abantu abonsiro che bako minyoki mo governor bako tenga bono ngomo minyoki bali are people who are funded and informed and instigated by contractors. But getting aki motare ko so kichibese erine na intonya ole getaliaro. So they cannot be said ngana bantu ba koraki ba go suguma for development yaki. Yo monto Kisii County. Yo monto Kisii County. Yo na wo kuna ukora abo ko irene likwana. Okay, ana asense moye Richiko ya Kenya. Asenale liko kwanera kere ba etaniro mo deputy ka etanene governor ya. Asenale Richiko ligo swagati anda keri kwanera igoro yo bwa mate bwabo. Obwa mate bwabo actually my deputy governor is the principal assistant. Kikatiba under the constitution is the principal assistant to governor. Ago twara duties and responsibilities chiriara ba assigned by the governor. Na ndibone karoko nyoranga bono umuntu liuta kire kokobanga nero go assist is going to dine and sleep with the enemy. Igeko nyorekana ngaki there is a failure of leadership. Igo bono ekere meti yaro kanirigo okora ba mbali yamo. Ne nyare kanu mugavana bona nyare ko rigyo muntu mungao. Ekyagira bono mete mo kora gasi na muntu ora sense mo yaba bisa. Osa mutari kwa ne rekyagira magendo ta okale kana buya. Avenues injiro rara pasu unabona katokuri Siaya county government ndo aroche the last time the deputy governor na irutu paka Senate they impeached him actually from the being the position of being a deputy governor akarava impeached akagenda kuegerera paka Senate but Senate kanyoranga tabu atimako makosa. So there are legal avenues including impeachment. Bara atake go pasunga ki if this person is not playing with this team then it is only fair that thoroughly enjere okoraki yoko motebinga kiyaya wanna go and let us get fresh mandate kuruhusu muntu ndora akoraki orabe deputy governor. And also there is the issue ya political parties. A political party ya ODM mwenye yoka na bego take action as mo deputy tano no so mo deputy no na so mo senator Richard Onyonka mamaim ekyagara whatever conduct ya okora it is in the name of oversight, but in kora oversight na ade genton kira ba mo ligiri atagere komanya oversight ye Senate it is an institution. The Senate as the institution itself. Much as it is the individuals but as Senate ba kora oversight. One of what Senator Onyonka and this group are doing is actually getotokoro kanga witch hunt. Ekiagara whatever basis mbali ko toera sabuya buyanga ki esababu ne reli ba kora ba kubuni mo governor. This is political. It is not something mo governor atakere ko take seriously atakere ko koranga ki these are people want to distract him from the track. Mo governor His Excellency Paul Simbarati na baka ne ria kora a focus on the track a colleagues as a balibara okora kikobwatira na nere na ade nere buya no ne karoko gento wata ke accepting is the governor
at the end of the day nere the CEO of this county whatever grievances babwate other than go making noise here and there nkibata ko jira robuna ba kwane to they campaign even on the same pamoja so they can still come together and discuss and iron out these issues rather than kurutera namanga kurutera namanga okay omwanchu muri inero ebirengere bya wakiri ikoro ya eturubano ya mangana ya bara yari county ya Kisii eketwa renga bali ba karire chingaki amo chingaki chechi campaign ometro barenga ma yoganere mo senator mo women rep nere mo governor mo deputy no barenga ase erombe yemo yokuri gichikura bono baikire mwako yo moerire bono ndo chenga basakire gosinyana bono na kioro chenga kiro monto agukwana ayaye korinda ayo naye ensemo ya serikali ya county ya Kisii korende no chikumanya mono wosento chikwemanya mange ekereri tukuria Jumatatu to kwanira siasa bono buya na to kunya igo chime mono to amanya ninge kegendererete tigabo tugenda sensemo yende agosasengana ya kabere nyuma turenda se engambo yeri tuko lya lero ase bono gukwane ko ya housing levy ejubono ndoche ya bairo mochanda saba Kenya wosomo zigo asaba Kenya ometa ba Kenya bono babire bakorira ngakitoko na chwebesa na kibone serikali etete gotoire besa kora kerari tukoiga lakini bono ekegambero gekaigwe biroro bya ba Kenya egatenenya egatenga bono otogo chikotenene turarigerie ngane yiga korende yaro etamatuko 45 asense moye serikali ribanyare ko irana mbra bibiriro byabo sanya go chenchi kende tukiri baranyare go appeal bachi go appeal amatuko 45 jo kwera chitariki 10 motinyo motangane bono tutura kwana na wakili ara tueresera so we mono asense moye Richiko ne serikali nebwente ko gendera go sangiriri ebese yiga kyagera kigambero ngya kwanete negente ko gendera nebwente ko gendera go sangiriri to chengana mu waziri nere Olans na boyo housing onere Alice Wahome bona kwaneta bwe watenga abantu bari gete abakori emirimo bagendere gusangirira 1.5% housing levy negwendete ko bayo asesa manyeri Richiko mbe yamono mura idor kasi asiri bolio ekaro to gutaka kuriria ngane ya housing levy mbuya nande kwenyura the historical background nganga kyakora to igete baka story ga igaboniga under the finance bill ya 2023 yarenga proposals che serikali ya Kenya kwanza igorio ko raise revenue nganga kibago chiko nyara ko kora kwa ikranithia agenda iliba soreta subogambi one of the issues ba raised ya rokia lenga very controversial ni ngana ya housing levy iba lenga ko propose nga abantu bakoreki barue bangogete elinde chiko koreki ko konya abantu kwagaje chinyomba ekaro tuara debates here and there tuara stakeholders bagaje bakaru contributions as before the committee ya lenga ya budget committee bagaje baka ikirasa bagoteba ngabono employer oli okurigita atakire ku 1.5% nayo mwenye no contribute 1.5% gochiase gente ketogoroke housing levy ekare gente kegeika finance bill 2023 niya itetiku ekabe act ekabali chikonga ki go ikabono kero monta koreki aru 1.5% no molitorio muligeta aru 1.5% elinde chikobanga nere housing levy asinyomba chichikwagacho bono igaikiranga abantu mbale bachiete court go challenging aki egente kigekuru housing levy nigokere unconstitutional because for one yekere discriminatory kyara abantu boka bako na chue egente kigambali bale informal employment abantu bale in the informal sector batali ko kona jugente kiga ekine kyekaro kya ba filed then the chief justice Koome aka constitute a panel yaba judge batatu led by Justice David Majanja no muntu dokorunga Christine Meoli na Lawrence Mugambi baga ikaransa as a constitutional court go interpreting aki this housing levy nere constitutional neige kire kikatiba enchira tuigete bakaronga bono nkona jadole housing levy yiga was the law followed in coming up with this provision yoko na che housing levy so that sittings che panel ya judges yage andrete until kona cheko akoletaki kuache tebugango iko okukwara tiro botantaru na kwaragira koteba ekiagera bono on one side eba tebetenga this housing levy is unconstitutional nga teliki katiba nigere na land void bono naende mamanya konyoranga ki Alice Wahome oyure CS ya lands is indicating nga ki go ikabono bagendere gosangere egentongo rengi kyale tiro botantaru na ndo molili on Ndizi TV turabeke boronge linde mo ligeri ali amanya nganki kagenderete egentongera tokoro kanga stay
ase Richiko ekoti ekero yarure uamuzi One, for example, the housing levy is unconstitutional. The katiba, it is discriminatory. Among other things, the housing levy that finding. Aba Wakili, serikali, led by one Chris Murungaru, one of the advocates, make an application for stay. Application for stay of execution ninki. Ekaratu atabiringa housing levy is unconstitutional. Ekoti ine roko na chaya nyodiri. Minatinga kiko sangeri ngota kirigoto. Otoka goko gendere. Egento kendi kyonske geko usiana ne housing levy ko bono kiakorire kiakure. Kwarori. Lakini ekarumu wakili amekiri application yekorukunga an application for stay. Minatinga ki stay this decision. Kara tige decision yetega endera for a certain period. Kwarori. Ekero that certain period bono basabete one of the grounds barego tabangaringa ki buna bono housing levy agenda te go sangerirwa mbore projects injiga ndata chikwaga che serikali guri amangana housing levy contractors suppliers mbare contracted on mbare bwate contracts chigere ne serikali bagenda to supply ebintu so if that decision yarego chaka cooperate immediately, that was their reasoning yarego chaka cooperate immediately yarego create a problem because it will bring breach of contract. Contracts na supplier na suppliers. Na those suppliers will now start suing. Kwarari wasoere serikali. Ebi nebira isiko chikobe ebinge na ende bakamanya koligeriga. Eba angeli bono kanye asangeligu. Umayeta bono for example there is housing levy kanye abere collected. That housing levy abere collected by the government, bono employers na the employee ba akandre serikali. If the housing levy is unconstitutional, it means they are entitled to a refund. If the decision yet are stayed, it means those people bata get one go soira serikali for the refund of those where and when we have. One ekarapone these advocates ba serikali ba argue they were arguing e mangana ya tu atebira arego chakwara is ni ga arego chakora to muchandoro monene including ebi na bia refund ebi areko bebi ne binge bi gokumi all over Kenya including suppliers abago supply materials for the project sika andrete cha housing project ye project ye Kenya kwanza ni yale chakoleta a lot of it was going to talk a recipe for chaos imechande yale ko chakobe menene na kibono bale ko sabe quoting akibaminto karate nini this decision for 45 days so that we can now sort out issues for example on your contractors to inform of this decision to stay those things so that they don't alleging a breach of contract ya correct ya beiraro. So that at the end of the day, after a decision, you think that the housing levy is unconstitutional. After several hours, the court can step on a can. They can go examining a key to stay. Eventually, the court will ruling. We have given them stay. The decision, the housing levy, affected after that stay period. Yeah, correct? Yeah, it is. Ikobono manchu murinde nkwamanyire nganingi kyagerete bakatinini guseba kaiwa matuko emerongene na 5 igo anda koma itere no naye omonta che mambi ya otenga bono turi konyora kende litukori ale na bogo chandike ebirengera bono ne serikali nje to matuka ebange na ba contract ba abanyakonda bonsi abantu abakoreri baligereri babekemero chitali kichiriko michigo ika Rio ntomanye ngaki inkigo chimotu bono mbachiko tebanga abakenya goseri chikeri ndichiko ba bene wetu wa bene ekigamberonge chiko twa obone nga bono nturi guchwaka na gose bado niga serikali ra chiko tebanga gwika togendera gosangireria aina sense mo ya housing levy twaganikora kwanira erimo na what I meant actually na muligeli on Ndizi TV ekaro kuligeli na from the other side ekaro kuliringa housing levy yabere declared unconstitutional umura ibwe nsomanya gwatu kanga bono ngo chituliko nyamekebe compliant ne Richiko abantu bande baligereri nande which is actually may be very true nkeringa ki serikali is buying time elinde robeli erolenga what options yebwate including appeal igona ande no muligereri on Ndizi TV ntuliko chikoba abango kogoka ngabono go housing levy yabere declared unconstitutional because abantu abayiga serikali nebwate libaga lyo gwapili chintu nderenga ibere appeal to the court of appeal appeal to the final court yore the supreme court igo ngane yigane ngana totara chikuligereri ngaki ngaki go chikogenda go chimotu negento kere developing go chimotu abuntu chikumanya ngaki ngwapili bale nkobeka bale a substantial application for stay in the
in the Court of Appeal, nki Court of Appeal yego chakoteba. Lakini until 10th of January 2024, that issue yogo collect yero ne kolete because the decision was stayed. Okay. No mo Senator we county Nairobi nere Edwin Sifuna natetenga aba Kenya timora go kera amangana housing levy kwanza ekiagera nga goikara ekigambiro kibwati chi step chiri chibwenerete narieto cha kumanya goika chitariki echo 10 igoba no kora nga ntu twagogete mapema mono ngeno twagogete tutara ngakietara igre ko ndwamanyete ninki kegendete ntumete to ekigambiro abana chibe bina bana chi nanda ba Kenya bana lirenga it is unconstitutional null and void umogo kotoka ono igoba rende tigatora kiri yake iga na itoko chikumanya gochimotu chitariki echi michigo ika ntumanye kigimara we ontoro cha sensemo asideke yamo asensemo ya nero social health insurance fund ntoro chinga na nekigambiro kingiatenereti amangana yo gosangireria apo atanga ne serikali yatebana konye tora erikia tore register konye tore erikia samoroberio yo mujia o social health insurance fund turi chikonyora bakorera ase chinyakitari lakini epe omo Kenya yo maka ya kaire petition akaira wa mangana yusi bwe kigambira gatenga yaya ninkyota wabo koreri konye tore erikia kolengana Richiko na boigo tora tigayu ase oyo irete engane yusi bwe kigambiro ekaire rabono ekigambiro gotenenia na abugo ntwaro che serikali njate bate gosene ndate ko bekemero bere bado yo gosangiriria ebese yiga 2.75% korwa saba Kenya nebonete egesireka nebento kaendera gukwanire ngane yo ayiga tarakorwa omanyete gendo nkero kirikyo gukumisana ase serikali ya Kenya kwanza erango yaye yo gusangiriri nigere igoro sana naendo gusangiriri okoiga akaro kurigeria ngakia nyinge konyoranga bare bwango gusangiriri nande kubwatiri chiko kubare ngora ekiagara bono for example buna bono article 43 ye katiba egotebanga kero umuntu na ari entitled to the highest attainable standard of health ekaro gochaka gotebanga bono ngaki ifonye tura elikia samangana ye insurance ye bago propose ngatoli gochikonyoro bokoreri bwaki bwa bochenu bwa nyagitari nkikere mo is it this contribution here more says the access to healthcare are we making healthcare more accessible or we are making it limited to asabali ba koraki ba konyara ko akana na contribute I think it is a contradiction na serikali ta gitukuri buyanga ki healthcare etakere ko ba made more free more accessible elinda abantu banyole this thing kere provided for under article 43 the highest attainable standard of health eli montara anyale okoraki Wakili igonere buyanga ki none kere bine bire pending though there's nga bono stay order teliaro kwarali nebanga mbabwate kerengere linga mpata ete gonchuriria ase nsemo yito obochenu nenjire ku access healthcare there should be an adherence to the law ngababu atrichi kasoko koraki asoko genda guikaro na gusangiriria te banga ki ngaseke gezo yo gusangiriria otete gutanga umuntu ta access healthcare aganiti eyo ni gera koraki era benga we are going back ili bagatoko genda mutu to make health more accessible abenga bone tokonye limit ya sabali bakonya na ande ekaro kuriria mangana yonsi omanya kwebolinga ki this is a government that campaigned on the platform of making life easier for umuntu oli okarteke olense ga lakini bono what they are doing is totally different igon ne buya babwati Richiko linyane ki how is it to make this healthcare accessible go jeso mwananchi oli olense rather than focus so much on kokoraki asoko sangiri. Okay, omwancho morire twachikwa kwanira abera tato aliagendete gokorekana asense to akena boigo amurikeire monane na se wikiyega ajale atarabwati Richiko buya akora kereke kamuke oteba igane serikali yakwanaiga ayonsi na sense moyeri chikungutokara na kitokora Wakili orato erera orato asioreri ali tutamanyeti asense moyo Richiko ototebire nga bono asense moya housing tiatoganye tarikechi komitu makwiriria ata kare serikali bono yate igose ekigambiro yatebire abana kibeni ebibi nabana kire enkikego chigokobra go chimotwe kolenda asiboniga abakenya bado ko gana tore komia eme omotinyo yole motu no motinyo yogo erire bono wekatura chitumie mono bono kubuna lende konye to komia ase 1.5% umetene bese nyinge sana ase abakenya bali banse bamanyete ebese yune nyinge bono mwanchumuri yeto gotigana nayo togenda ase engambo yeri tukolia lero sto gochikoligerere igoro yobwene bwa
abana ase Richiko rienseto ya Kenya nabo igoga nabo kunya gutuma SMS ya withra ase number era ase screen eyure 0792192834 nabo igo ase ensemo ya omtandao Facebook tonyamna Ndizi TV News Digital erionyale gusanga amo 90 oikase ensemeri ya YouTube tonyamna Ndizi TV News oikase ensemeri ya website tonyare na www.ndizitv.net erionyale gusanga amo 90 senchera ya bene oigo mwancho murengo kwenyoria ngari tuko ria Jumamosi kitariki nibere nigo bono tukale ase omobogani oria o Camel Park ase bono tukabwate nero Urban Bliss Extravaganza ase bono tukwarekania bene tukwenyoria nga omo eri tukiri tikareka bwate meroberie emenge miya eyontaga nibu nanche omorari Ndizi TV omisi aye omwancho morigereria obwegeta sene Ndizi TV kagera amanga amaya niga morikeire tukerio togochikomera na abateri kuru chingongo chi ensetu ya Gusii omete bono abateri bariota okoigwa ase chiredi chi TV no bakare ase egeta sene ani ase mubogani o Camel Park bakubata na Ndizi TV Sebono Petra amona Miss F bagochi gotwareganira omoyega omokong kigima obo Urban Bliss Extravaganza omete baro chibakobeka litukorie juma omete na botanyale goika ekyagera yemeroberio ase ensemo eyo bakabeka litukorie juma mosi bakwachinsa chingi ya chingororo erionyale goika ikubono toma ticket yao sena che ticket yao wetra se pay bill number eyo nero 9666651 erionyale kwenachera ticket yao tumira na itukerio ria Jumamosi chitarikibere ngose konyogote tukumanya mange nabo igona bo waka esimi ase number 0734 nabo igo 6594 erionyale kobolia amagania ndo onsi oraganie oigo mwanchumete abana nkwire ya masa ya mugwikase engambo yeri tuko ria lero ekyagera ebiro bigasa ine gocharara kigima ndete bono wakili atoerere kigima igoro ya child custody habwatangani kwenye twabe to kwana igoro ya bana ukumanya mwana ningo gocha bwene buri bwabana naba abo igago tunyoria asensemo yeri Richiko kera era nabwate obumanyi bwe Richiko kombwa na kitokorige wakili bunegeta seni kyane zifta mutenga bono wakili twerere asitukuri rero mwanchu murigeri abono tuigora amato totegerere ngaki child custody egwento gokorwa wewe ntukurigereriwa ningo bantu gotikana omwana bento kolendo omwana ningo bwene te nonya ne school fees gente kene bintu bigokorekana ase ebinyoro bito ase chinka chito ekyagera abantu ngoranga anda kibunuguma bwa kongere ngo machi bali kwebacha bono tia wakili tomwali bagari abene atwerere igoro ya child custody mbia mono naende muraria seri bolio naende ko mona se topic yetu iri tukaria rero kero kende gegantu introduce tie ngane yega igoro ya Richiko na abana naende tukakwanira asoko okobeko musingi igoro ya Richiko na abana tukakwana ng'omwana nimo tugatenga n'omwana n'omuntu tariki emyaka 18 gochainse tugateba omwana ng'aya gochakira tugachaka nga life gochaka at conception iyo article 26 of the constitution nga omwana liria aba conceived abo no omwana gochakira paka emyaka 18 oina ro omuntu tokuliria ka tugokwanira igoro ya children and the law tugakwanira igoro ya machiko kiali akorenda mang'ana ya abana tugateba Richiko litangani pine katiba that is article 53 iyo gokwanira igoro ya rights of the children tugateba abana mbali entitled to a name tukatebanga omwana atakera agwirieta tukatebanga omwana ari entitled to a nationality tukatebanga omwana nabwate egento tokoroka best interest of the child nere ko ba considered as a kende gionsi ora akori igoro yomwana tukagosori igoro ya rights ao including the right not to be discriminated tukakwanira igoro ya mang'ana mange the right to inheritance tukatebanga abana ebako inherit equally either they are children girls or boys tukatebanga there is no discrimination in terms of inheritance those are the basis to abegete igoro ya mang'ana yoko kwanira igoro ya abana bone getalinkero gia tigarete tutachete kurigereri na kinkorenge tutachete kurigereri rero tutigarete yange chinse mwange inye tutakire tukwanira igoro ya parental responsibility tumanye gukwanira igoro ya custody and maintenance ya bana tumanye gukwanira guardianship and adoption ya bana lakini nkorengi igoro sengenje ebiro nabo turakwanira ibere choko tukwanira parental responsibility na tukwanira custody and maintenance ya bana parental responsibility ngetoki nabo moligeria ara ebolinga ki parental responsibility ngento keke parental responsibility na majukumu ali obwate buno moiboli
ochia so mwana kwarali nkiota ke iroko ro mwana ogo nota ge tokare ki omo elieta ikine ngente getanga nyota ge tokora nota ge tomo register na abu atera itio kokora. That is a duty you have a duty como register igono ko nyige birth certificate require notification of birth ogendo register mwana oiga nota ge to provide for shelter yo mwana oiga nota ge to provide for basic education yo mwana. So parental responsibility nebi ntobirie serikali go se Richiko libegete under the Children's Act digo tebanga ki ebinabie binto omuibori atakere okorera omwana. And this parental responsibilities etoko tebanga ki it is ekaro ko from the other side kurwe side yo mwana. Those are rights chomwa chomwana. What is our responsibility as omuibori is a right to the child. Ikiara bono for example ekaro tenga basic nutrition aye gwendagera aligereri gunga kyao karaki ago ya soka aligereri gugo sinanyo alekira mage kumotanga aligereri gunga taba abused ntu akwane also from aspect ya abuse from harmful cultural practices una bono female genital mutilation na ego sara ko mwana munyaroka nebinto binga bunebyo eji responsibilities obwate buno moiboli chokole koraki towards this child which are the rights cho mwana ko akoreta abwate. So parental responsibility yiga ekaro kunyirigire to kunyirigire ngente katanga nitokweboli ngobwate parental responsibility omwiboli naro gutwara parental responsibility naende onde na atware parental responsibility other than no mwiboli na bego koraki na bego nyarikana. So parental responsibility yiga karo to kunyirigire to komanye ngente katanga ni kana ndega no banta bange bago chabatwara mangana parental responsibility ere equal asaba iboli bo mwana ebe no iso mwana ebe ngino mwana. So parental responsibility ere equal and nobody between the parents omo ibolio mamo ngino mwana na iso mwana obwate a superior claim kwarali gochia so mwana oyo iga than the other parent bono iga karoko amangani alita kere guikiranira mwana responsibility ni gere karataki ere equal ere ngaine. Article 53 actually yakotebanga parental responsibility is joint whether you are married to each other or not. Onye mware tiro mwana asense eneli chiko liko tote mubwate responsibility ere gatigati 50-50 actually bigambere binga karabigo kwanira mangana yabana ebigo bikora chakati ya mahitaji ngaki onyo yogo provide oyo komenya no mwana na yaro go provide shelter a provide clothing a provide food kwarali oli no mwana ikiara bono tinko tebigunga provide shelter na ndetali njende no mwana oli no mwana provide food shelter clothing na binto oyo ndo tali no mwana o provide school fees o provide medical cover na binto binde bitali ko correct bitali related na komenya no mwana. So lende this parental responsibility ni gere equal asa bible ikina kyota geto correct kumanya buno moligile on this TV iko moto taba ise ko le claim ngaki ngainjese ngenjonde ngino mwana nembwate a higher responsibility osa a higher right or claim kobwa iso mwana osenga karomenya tenere ngani mbwate a higher claim kobwa iso mwana iko bono kuno koteba wakili ekere bono menya teno mwana oyo iga nche bonto gwakana rent umete akwero abasubati bandekere vale no mwana olinero gwakana rent bosani ebeseri konye bamenya tase ebes aseba gwakana enyumba akoganyo monye no mwana onero botato mwabo mwana gwakanire enyumba iko bono nche bonto gwakanire enyumba dio tomenye teno mwana. Mbuyamona seliboli na ndabo ndiriko to lead direct to our next discussion on the issue of parental responsibility. Ndongero to korokanga parental responsibility agreement. Kwarot dichi kondi tuwete libaga under section 33 ye Richiko. Children's Act. Amoiboli oli the father and the mother yo mwana batuale oge ikaranzo. Baka mapu with an agreement. Ngogo koragento gete Yetogete. But ekaraba ko koraigo. Ekaraba no tuwake toto sam yebinto bibitakire ko koru. Ebitakire ko bagugatika? Gatigati. Onye muko igwana nganata geta kane nyumba. Kwarali nganota eteiso mwana kane nyumba. Ayengwa kanole fees. So it is something moko negotiate muri ngaki at the end of the day mahitaji ya bana baigo so mwana oyo iga ale go sina 100,000. Bono you must bear equal parental responsibility 50-50. Okay. Ego it is upon agreement yaba Bible. So options injira wibere. The parents can either agree. Nganga kitoko chikokora kikopagana these responsibilities. Ekaraba asinyire ko agree the children's court will decide. Etebenga ki omwana oyo magani kiabwate na ata getande school na ata gete chianga.
nata gete bintu mbere to kuruka ngabono for example entertainment mwara no ene tadende na bondo to tumeko muweka ne lindo mo ligeriria understand mo CSO environment na jita ga soero mo gako igoro ya mangana yaba igoro yabana so ekero ba kuburania mangana yaiga it is upon them now to decide onye basinyine kuigwana ekot nere gochiko koraki kwamwa bone ekot na bere mukigari atabenga ki abana abanga ibamenyete ibamenyete na MCS bono MCS will provide shelter ekero tokote ba shelter is you are providing actually even for the rent yeah sai you will provide food you will provide clothing oyo tari konyara komenya na abana era bona provide bintu buna bono school fees a provide una medical cover ne bintu binga bunebi but at the same time ekero bono mobugata that agreement there is also issue ya access yo mwana uchaso mwana in the parental responsibility agreement and moko tebaninga ki ngakito works ngaki oyo bono utamenya tino mwana ngakiago access yo mwana amorore during the weekend onye moko teba Saturday oyo atwaru mwana Sunday oyo atwaru mwana during the holidays ngaki mwana yawo koraki ngayu mwana yakobe akobere ndo mwana uyu omete mbarake ora point ori ngo na abwate nibo oso na ali no kwega oso mo ete no musanyo lakini bono kwa ke eni baro cha sole eka usemo kabachana kwenye kwikire ko karaki komo choranga naye na ora chikondendera abana bana lakini katika birensa iga mukabachana bono kwasirire akane bana kiora akale bono na kyabwera abe bono enkoberega this appointment na bo muntu akonye reject kwarol ekara reject igeminti ngabona umwana oyongo cyale kutigara bona open for other people para apply for guardianship yomwa yomwana oyoiga wose custodian care yomwana oyoiga aende gento kenengero iga nabonda appoint umuntu koroke testamentary guardian ibona ngo appointinga ache kondendero umwana umuyiboli oli onde nabago object atebenga ki nchetinda getiko koraki kolinda mwana oyo with the guardian abeta appointed nice for 1 2 3 reasons kwarol so ere arakabe umuntu oli omanyene ko ba appointed testamentary guardian nabara akane ngata idio karaki ko take responsibility yo mwana oso moiboli oli otigaire nabara oppose atebenga ki nje nabongo lendo mwana oyo nje bweka I don't need to kolendo mwana oyo jointly na the guardian ili okoreki or appointed okay asante ke mumancho muri geli gotogen tukukwana igoro ya abana nabona ki abayibolo bante gosirana chinga kichokorenda abana no mwana abante gosirwa korubuna abayire kago to kasenda yangina ocha paka kire kire myaka 15 18 years bono igobono negento to bante koligeria asanda ke okonyora nga abayiboli ngo ikabale babachana andake ba seberekana kire monto da chinchira chae lakini omwana oyo nabwante koligererwa na abayiboli ababonsi ebano moramo gose moyamo enegento wakili agasene gotwerera igobona bogotoma uchumbe yao konye kubwate iboli rinde gwetera se namba erase screen 0792192834 nabo igo konye gogotubwate senchira yo mtandao o Facebook totumere uchumbe wetera Ndizi TV News Digital nabo igasensemeri ya YouTube tunyabona Ndizi TV News erionyale usanga amo 90 bono wakili Ntotugenda ko baje chinsa nebiro tunyale gosyoria asensemeri ya custody tunyale gosyoria kyagera ne ebipengera nebingi gose na mange akumurikirwa sensemo ya custody onyale gotwerera ningi kibwenerete senseme ya custody twakwane ligoro yacha ni parental responsibility asabana abayiboli kurigeria abana naboigo ninki baganiri naboigo nga abayiboli bante kurigeria 50-50 balengani onyoko gwakane school fees oyiga kane nyumba gose mwana chi onya ko provide sense moye chiango como boy nendagira mona bintu binde no yonera aligeri bintu binde bono asense mo ya custody gose bono yekere ngaye bona yotika no mwana no naye bona yo gochi koligeri amanganande ngakie go ikiragabo mbiya bono nande bono seko kiriko bwati kupaka kwanyora kwa iru mwana mbiya bono asili boli muralia na kitu acha akira parental responsibility parental responsibility ne retired pamoja na custody and maintenance custody liko inyakogenda na maintenance custody ninki ekaroko yugo bantu batenga child custody mwana nanta ete custody yo mwana oso monto bono for example kera abera isimono ngomonto yo abere retained in custody ya baskali custody ne karonga ki ninche mbwate ndeno monto yo iga for example sino mwana ninche ngairo possible boko bera no mwana oyo ntobwate different types to kwande bera custody ntobwate legal custody
legal custody ne kare court yerwete order kigambiro gwachire se court gwatebire ngaki nintagete nge guri bagali gotenero mwana oyo iga gosikomo kobera nere eyune atokoroka legal custody ekaro kwa iru legal custody order eko omonto legal custody that is when okogoro kwegenda tokoroka custodian custodian yomwa ntobwate gento kene tokoroka nga actual custody kwara twatebire legal custody ne karo bwate order actual custody na bigo tokaboni gana yore no mwana oyo physical na yore nere na actually yore ne ordinary whether no bwate order go stobwati na yo korteki ordinary ina tokoroka actual custody again to kende tobwata samangana custody ya maintenance tobwate ngite korokunga care and control yo mwana na bora anyore tobwati actual custody na bera anyore tobwati legal custody but you have care and control yo mwana oyo care and control yo mwana oyo na bera abe temporary for a short period elio koraki olengana yo no mwana oyo are within your care and control asichinga kichinga kuna ribono konyora karo twarenga bake ekaro mama ko gende sabali go start tata yo twaenda twatigwa so muntu getenga kiyaya genda murabera mwababo mino wiki ye na jire Nairobi bono karabera gabo ne care and control yo mwana so custody ngakie ko nyare kana bone karoko gende ko tio sabe custody nkie minute otageta ko tanga ki ndage to mwana ya berena na inche mbinto kie bidie kigambiro ge koligereria elinde kia manyanga ki ngoko egu custody yo mwana bako nyara bana bible babire bakurwanirira omwana egente getanga ni bakoligereria is the wishes onyo mwana yo kabere myaka ora nyare ko manyanga ngakiako ora understanding ngikere omwana obeire myaka for example myaka 8 ocha iguru ora anyare gwatoka atebe ngere kerengere kya enke so omwana na bako wishes cha wishes of the parents, wishes of the relatives ebinto bona buna special attention abara anyoro omwana kabwate disability igete na bera anyoro omwana kabwate mechandendere special need yeganeti eligererigwe ekara gochiko anga nginoko agose isoko omwana. Another thing ekolire is the age. The age yo mwana ndiro twa kwanete ga kento gatebanga omwana na to korokanga omwana ore age of 10 years. Age of 10 years here 0 to around 12 years. Omwana oyo igole 0 to 12 years kemwanya bantu humanly abane bako nya go depend on the mother more ekaro bale children of 10 years barabake igo custody in the first instance botambe kanona na garutaji go so ese act ya bwango act yo maitene ya 2022 ya Richiko ya mangana abana act tu abwate ngoro ya 2001 ya lego tebanga custody yo mwana in the first instance era asengi no mwana so bana bali bwate emyaka eme ke kyara bano mwana nkokonkale mwana natagete attachment na mamumwa na mamumwa abo but there are instances special circumstances ejora oroki kuna father yo mwana udabona inakuru ekesinkoro kyalengi kya nakuru omo ingino mwana ni gamenyete insesko iskoyense isana ro menyete na abana ga obere na abana bayiga for a period ere ange 6 years nero ko bayire school abana bali bachakire education system ya Kenya kwarali bono ekaro ngina ari kurwanira custody na no mugako yo igaoye bakamanya ko boliga obana bararusi kuga igese bachakire the education system bayirwe sengina embabwate age eri tokoroka nga 10 years but is it in the best interest ya bana bakubarusia seise abwese bagendere gukora amasomo abo kubarusia se environment eri banarire obayire bagenda ngumbu bachiko chaka totally new system of education, totally new set of values and environment ekoti ekaligereria Nakuru High Court gatebanga yaya tiga custody yakoreki eberese seise omwana so igakaruto kukwanira mangana custody ubinto mbiro bikoligereru ao elindo chiko ikeranga ki oyonero kwa custody otaliero kwa custody egento kende ke koligereru is also means egento keroto korokanga affidavit of means na boko file affidavit otenga kinimbuate uwezo means igono uwezo ngaki nimbuate chingu na bonko nyara kolendo umwana oyo iga so at the end of the day amangana ayu amange kera aligereri kere case gakaba considered case by case basis na liego chabamwa ngaki isati gatu aro mwana gosengina diakoreki gatu aro mwana okay bono oranyora gose wate bamwana bako akochora sa gochie ekira bwate emyaka 12 gochigoro gose nane anda kochorire ngina nangino tari kwenyara abone eke gambironge Richiko ndiso hegati nyare ko seberekani umwana oyo asengina eri muira se tatu mwa kwenyara is not a basis ekaro to koligere ligoro ya mangana ya abana eto koligere the best interest yo mwana
best interest yo mwana ringa ki onyo mwana the desire yo mwana ne ringa ki tigambere gaiga nande nkolire to ringa ki omwana onere bwe kore sinabwata abana bande bote bana nkopa gutumuna bakonya muri bane batano abana bali batano bana bekero moko beke custody order muri ko beka ngaki ngoyo marusi kuo gaiga iru asigari ebakogenda bali bali amo igo omonte kero to kukwanira about okwenyara okwenyara is the list of the considerations chira beku onyo mwana otebira ate kobera nangina olio ndara provide kwarol onye kare suitable botaka mbogo tebeka nangana bwe sababu yo kuruzio mwana kurua samo airu esaidirian olio ndonye gakwenyara kurugali na atake ira provide for the child for the child ekyagero na atenga tabu at means but na bago provide food na bago provide shelter na bago provide clothing no olio ne ra kore no olio na provide what is left on the other side kwarol so ogota nyara ekore ese nambe ya inse tora tabe ngekore kigezo ekekepi asogo chikoba considered ngakyo mwana okora akorenda especially karo mwana tabe ngaki njena aseketengo okora nkobera okay wakili narorire asange okonyora gose abamba nyore tu mwana bagacha bagatigana ori akaenda agasoka sangao osakanyora mwana bono asangao bono yeikire atakete anyoro bokonyi kurwa soyo igo mwana yo mutangani bono ori umuibori umusacho ori agoteba ngati ngunyara ko rubokonyi kyagara abana bandemba mbarororo ndi mtu bikorekana se bono agoteba ngati ngunyara konya mwana ori one ekyagara ngo chikoru go sene ndagira bali bande ngo chibari kuri bono nakiase ase keskinga muneki ngakedi chikoru go swagati mbu ya mwana muralia seri boli rigiya na endeliko bekero muligerio Ndizi TV boronge nganga ngakyago cyaba egento ngara tokorokanga remarrying abakonyora nimbwato mwana na tigire nyome yembwata boniga na achire na contract another marriage buna bono musbati ochire no mwana ochire na ere gali omonto yo igore nga nere iso mwana na abwate right yo for one yo access omwana uli kwarol number 2 onyo koanja kwarol na abwate role yogo koraki yogo provide gali bono gento montara akweboli ngekarongo provide lyo linga bana bali gali ngo chibere koraki ko benefit egento tete ko linga ki a responsibility yo bwate towards that one child I provide for it it goteba ngabono ngabana bande bararo cannot be a reason yo goteba ngabono to provide ekyare katiba na Richiko lina nabi ili goteba you have to provide for your child whether you are married or not oyo ige kara ari mariri achire gali mbona nabwate bona bora nyonde kabwata another spouse gali ne spouse olibono nywamiro moswatio for example kale no mwana nero met still nabwate agwasio parental responsibility once you accept the mother yo mwana it means ngaki parental responsibility yo mwana yo ekyara bono mwana is within your care and control so you have that responsibility by the virtue ngaki umonto yo okolere remarriage so igo kotebanga bono ngonyo mire nyara ko provide te ko nyare kan ekyaro mwana ino yo no lebwate responsibility yo provide okay era valende bono so depending on how you will agree bono for example omwana yo royo mutro chibona ali ochiro nyolta bana bane bararo ase issue ye school fees ose nere bwe ko provide onye shelter ngina nere abu asali ti akore a provide food tiga provide ligwa abu asakore te o isenaro bono ga abu asakore te asa agenda so ebintu biri bono biko nyare kana ko buna bono medical cover go so kuna jiro mwana olbweka so it is something gekori lungaki how do we come up with an agreement on how to ko correct toko maintain abana baitu na kia mangana yara berenga custody and maintenance so I may have custody yo mwana but maintenance may come from elsewhere from the other parent kwarol I may maintain the child but I don't have custody ekia na bakonyaranga ki mother yo mwana na ero bwata custody yo mwana but maintenance and financial provision ninjengo nkuru from this other side okay asante kigema inera wakili okotwerera na kibono okonyora child custody embirivi kige koligere kwa sense moye Richiko na boigo na kyo wente ko okonyara ko obokonyi ase omoibori osabe ibona kiba okonya na korinda omwana iga muna bwatangana tenga omwana yo buna tokira sense iga una anyolekanire gose ukwamanyire ngabona no chikonyoro mwana abona ogo chakira oborendi bogo chakira mwensi babere monto tabasa gotebanga no mwibori yo moya bona 50-50 na bono eko Richiko ligoteba no chenga nere
Phyllis Nyakundi akateba ambia huyo wakili ako sawa, anapenda kuongea ukweli according to the constitution of Kenya. Onera Phyllis Nyakutenga ole buyaka watu kwa neke maana kigegima na wigo Matiang Omondo awateba Anthony Ragori na wigo anawakilisha show from Nairobi West, tuko ndani hadi tamati. Asante sana na wigo nere Anthony Ragori akateba omoiboli Anthony Ragori from Kenyatta University. Wapi my people Jenny Nyabateri Tunda Green Victor Omondo Dennis Amon na bande abanga. Asante sana mwancho muligereria no chenga bono ebiro bigasa ine gocharara chinsa chinde bono cha chire kigima ribori andre wakiri ndeto kwanre tinga kito siekeranse menyiga ntojo kutocha konyari baga ewiki igocha tunyare go kwanira mono amange asense mo yeri chikonto ara amatuka amaigaiga amatuko taraenda gikagetambe ntwaro omwana omwako yomo nabaka kwa egu custody atatu mwabo asekambiro against itu ya Kenya asabetega kwa egu obotineri bwa atatu mwabo nekie kireteri chikirigancha kyagera kolengane Richiko tware ngari chikondi nditageti omwana we nsebo emyaka 12 aberase tatu mwabo kulende bono ekabana ke eri egose okona chogotangani ase history ya Kenya aso mwana mokebwe mya obwe mwako yomo nemetinyi akwaigwa oborendibwe akobera insi atatu mwabo muna bwatangani tumaite na obo mwana moke igakobera na ngina buna kwa resa bwatangani ngoke emyaka 12 abono metoko mwana at least no manyire kende iga o manyire ase obwango na kia ikirete se Richiko na chitirika chenchi mbuya mono teka bangana kigente getanga nitalinga kigene getanga nelie kigakia tu publicity na ende miaka ere meke mono umwaka oro mbaro bako bare miaka 5 miaka 7 lakini bona so umwaka yo me ya bainse mono paka bone gente gikachikonyora media attention na ende gikachikokuma mono gikachikokwane rumono esababu ne yeiga tuate banga in the first instance umuntu okoyego umwana ore 10 years ngina but into bwate exceptional circumstances onyore bono ngina umwana oyo is cruel no monto oro monto mobe na it can be demonstrated ngaki o dali monto orabe ara egu umwana oyo teka ba in the best interest yo umwana oyo okara kobera na ngina eto kengo monto oyo iga na bwate akili pungwani monto taikira nitike birengereri gose na arwarete terminally ill arwari tare bobe mono kwa circumstances na kitwa tabanga it is case by case basis na be ko nyaare kananga no umwana oyule umwaka oyo aiwi esababu neriri egento tokoroka best interest of the child nere ko ba consider igo circumstances inchirororo ejichiko approved by evidence ngangina is not the best person suited go correct kobera no mwana oyo igona na sil case yiki abera ngobona umwana obwato umwaka oyo moiruise nese ngonjo bali circumstances ngakinginali oranyora bona for example nga umuntu oyo iga for example oyo lengina umwana this one year go so sibiru noroje o sibiru go senali charge na mada na ando chiro nyole duneli gozo ngosibwali ngaki iso mwana yakokora na bagwa apply akoreki ayu custody ngaki akokora alete that judgment approve ngaki omuntu oyo iga are incarcerated no areko ano are gesibo omuntu oyo iga ni gare violent omuntu oyo iga history ya eneroro yogotwara ebirengere bitakoreti bitaikiraneti ngo ikare chinga kigete osale ke birengere those are reasons chiko gara bono umugaka iso mwana egu mwana none kara bwate miaka me igo ngo kuna cha wikatwa robo site wikatwa robo site the evidence must be led to demonstrating aki ngina is not fit talibo sa igo tebanga bono ntaete buna inche iso mwana mutware kare miaka buno mwaka oyo there is something ke ko ba demonstrated ngaki it is not in the best interest yo mwana yo kobera nangina through evidence. Okay, asante kimo mwanchu murigeria okobe ebiro bito bya to tigire gose bya tamire bono entetenge wakili arwe engana yo mwari nabo igobo semia erio to bange na kigocha to kunyara kugwatuka ase ebo imemono nalia ligichi iri bagali abendi to kwanira mangana yo kana bwato boli to bonge nabo igo na bwate bo semia to bente kumanya bunantwe abana inchi bono wakili karwe obo semia bwabo mwari kwa yebiro nabo igo lende engana yo mwari mbia mono na ndo muligerio Ndizi TV yero bwansu mo Gusii na ndo bwansu Richiko
twarigereria igoro ya mang'ana ya abana nkorenga bono eng'ento tutigareti na ebinto bibere bioka tokora na mang'ana ya abana tutigareti eng'ento ikoroku guardianship na adoption kero bono okonyora ng'a tobwati mwana ng'aki ogokora ki ng'aki riori orakore nabo okonyora rere nabo ekonyarekana ng'a tobwati mwana notagete korirusia omwana omoadopt what is the procedure ng'aki ogokora ki ng'aki ogokora ng'aki egokora enyarekana emanyekane ng'a nonyare goadopti omwana ng'aki ogoqualify gokora ki konyora omwana igo naende ekero toromerane aramisi ende ekero togochia gokwanda amang'ana Richiko nabo torakore ensemo eywo ase bono iga twabagere mbuya mono ase eng'encho okorigereria Ndizi TV naende ase eng'encho okonyechora buna egeteseni kene ekiya ekimokonyara koba gokora ki mogwesemia mbuya mono Nyasaye oyo. Asante kema ambuye mano mwancho murigiria sokwenda gotengera Ndizi TV na bo bwansubu mugusi asebono twabwatenera wakili ira litomwa asatoire obosemia igoro Richiko na abana asebono obo twakwanira mangana ya custody amona ndamange igobono gotenga mbuye mano asokwenda kobwatia omurubiro bwensa kya oyo chagete chinse 12 chamambia twachagetenera Brighton makoli abwatanga ni kolende orato tikatora gosoria nere wakili turarigeria abiratuto asense morichi Richiko lyabana bana oika abwankyo twara oburigererio obuyeme ya Ndizi TV nabo obwansu obomugusi tobasa kugenda tambe kyagara emerobirio emenge nere ebekire mutwe iri nyawo kubwatokera obosemi amona yanda amange iri tariane Dorcas Kemoma.